háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 23 tarík, 8 mac, 2021. Aijja yó onorár muúntu házir óiyi kessú Arkanor hóbor, ar kessú Bangladecór kemor hóbor, ar kessú añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre, Mog bagi loiyóre, Mongdur mazé kessú Bangladecór bordaror mazé maramari óiye dé, inor babote kessú hotá loiyóre. Acá gorí dé fura Rohingya zatiye fúniba. Añí fúla cúrur mazé Arkanor mazé Mog bagi loiyóre military loi zennán mosola solér, maramari solér, yíanor babote kessú hotá hoói. Arkanor zennán e Tendue Mru hoó dé híyakkán óite ar Grum Mru hoó dé e diyán toónor mazé military ókkole bicí hámela goijjé héen hoiyóre Mog bagi ókkolor midiyar mazé lekír. E diyán toónor mazé onoráre aziya hóbor iín hoiyúm dé, Mog bagiye hóbor leké ar hoó dé híin misá hotá dé hían sabut daháiyum dé. Toi diyán toónor mazé Tendue Mru hoó dé, Grum Mru hoó dé, e diyán toónor mazé bóle maronor zoriya héndilla 22 zon lóti gári óiye, ekzon mori giyé goi, eén hoiyóre leikké. Aró hétara hóbor lamba gorí leikké dé, héçe hoódde 10cán peleng aiyóre 100or uore bom maijjé. Hétara hoódde, Mog bagi ókkole hoódde e diyán toónor mazé bóle 100or uore bom maijjé, 10cán peleng aiyóre. Toi yián dase hoddúr luwa za hoódde, yián añára ekkaná gorí zodi ke gura matá loiyóre báfa sinta gorí dé óile, ekkán toón dóro, tuñí ze toónor hé toón dóro, aññí Mongdu toónor, aññí Mongdu toónoré dóilam. Mongdu toónor mazé zodi ke 50 bom maredde óile, Mongdu toónor áil keñsa fata tuwai faibo né? Tuñí Bútidong toónor dóro, Bútidong toónoré zodi ke, Bútidong toónor mazé héndilla 50 bom maredde óile, peleng loi aiyóre héçe áil keñsa kéreddo tuwai faibo né, furi no zaiboi? Iín hoddún dase misá hóbor. Misá hóbor dé hóbor, iín dase tarár military ódde Mog bagir dini dhair kessú pelaino asé hétarar bútore. Hétara larair bahana gorí tará zendilla niki hóboror mazé hoódde 100 bom maijjé, 100 bom mari muthé ekzon manúic moijjé dé niki? 22 zon gári óiye dé héen hoódde diriya. Tará aró ki hoór, iín pablik. Hoódde military ókkole peleng loi aiyóre héndilla añáráre, añárár pablik ókkolore mariyóre mari féler, ar kessú duk far, héndilla hoói lekér diyé Mog bagi ókkole. Te añára buzídde iín kessú noó, iín maredde noó, peleng aiyé dé óine, iín maredde kessú noó. Tará héndilla giyó dé foóru héndilla Cokto toónor mazé maijjé buli hoiyé. Mraú toónor mazé maijjé buli hoiyé. Híin maijjé dé iín hoçé? Fañssúa bom óile híte hédin neó ki hoiyé? Óde 10 tonor bec, 11wa, 12wa héndilla bom maijjé. 11wa, 12wa bom maille toón híin tákibo né? Aró tará dahádde mozin uggúa bom maijjé dé, uggúa dhoóñr foóir foóir ói zagói. Uggúa bom falailé foóir ói zagói. Héndilla héndilla bom zodi ke 100or uore maijjé héen hoilé iín kessú gollot hotá, iín kessú noó dé hotá. Tará de asé héndilla military ókkole dóñk dibolla honó háli zaga zaiyóre e hát gana maredde asé, iín dóñk lagadde honó din héndilla tará zatoré tará héndilla gorí mari fúrai no félaibó. Añárár hotár mazé ekkán bosón hoóde, zate zat fiáñrár gañt héen no hoóya, lal kuttá ciyalor bái, iín ek dhoilla. Tará honódin tará ek dóronor manúic, military, Bormaye no saibó de Mogore dóngco gorók, Mogore fúrai felók. Yián tará no sar. Tará diní dhair plan loi, tará diní dhaiye mili, Ruáingga fura felók, Musúlman fura felók hoódde, yián tará saádde héndilla buzíddiya. Ruáingga zati ókkol, añára Ruáingga zatire Arkánor zobinor mazé noli zaibólla, iín tarár uggúa pláin. Tarár pláin noóito bóli, héndilla zennúa Bormár ehón petition asé Min Aung Hlaing. Min Aung Hlaing 18 tarikor din Racíyar mazé visit goijjé dé híyor mazé, hondilla thaimor mazé, iín bisar solibó dé, bisar tulí dibó dé, tar uore kessú pressure lagibó dé, héndilla thaimor mazé Racíyat zaiyóre boi táikke. Ruáinggar bisar gorédde, Ruáinggare wabisi gorédde. Noóibo, Ruáingga wabisi uwá noóforibó, Ruáingga wabisi ói noófaribó. Zetákkal foijjonto nize baze loibolla kucíc nógoré. Sóiyala, nize baze kucíc gorédde híkka zai. Arkanor zenná Mongdu town asé, Mongdu townor uttor sáidor mazé Tomburu lekar mazé. Tomburu lekar mazé zené doriyar sáid asé, yiánor mazé yíantu dui din óiye dé bicí hóraf zobordós maramari óiye añárar ARSA r báiyain loi Mog bagi ókkol loiyóre. Mog bagi ókkole marare bordac gorí nofaríyoré tará 14 zon Mog bagi Bangladecór mazé zai sára loigói Bangladecór BGB ye dóri tarár átor mazé hefazot raikké. Iín añárar kessú Ruáinggar hóboró asé, iínor bútore ar kessú Mogor midiyar hóboró asé. Mogor midiyaye sáf sáf gorí hoiyé, ARSA r maranor zoriya héndilla kessú añárar Mog bagi ókkol, Arkan Armi ókkol Bangladecór hékule fara giyói, Bangladecór BGB ye taráre sára diyé héen hoiyóre leikké. Toi añárar zennín hókkolla larái gorér, hókkor añárar Ruáinggar zenníne azazi tuar, etarár fisáli házaro házaro báiyain óde óde añárar Ruáingga zati lagi táikke dé héndilla dahá zar. Añárar ARSA r báiyain dé alhamdulillah, héndilla háftar mazé dui ekbar, macór mazé dui sairbar héndilla larái gorát asé Arkanor mazé, mane kúttat asé tará. Zeén niki añára Ruáingga zatir nam duniyattú háñsi nozoggói, duniyaye bisar gorók ba añára Ruáinggaye mari loibá. Aga fisé ekdin to añárar dec añárattú hámaká luwa foribó, añárar hókkolla añárattú hámaká larái gorá foribó. Toi zettór mazé yala ARSA r báiyain dé Arkanor mazé din bodin larái gorát asé, añárar kessú activist namor, leader namor manúic asé dé, etará yó abar óde óde ARSA r fisári laiggé dé héndilla dahá zar. Kessú leader ókkole, aññí nam dóri nohoóir, nam dóri hoilé eçé añáráre boke mari félaibolla, eçé nam hondilla gorí hoibá. Kessú leader ókkole hoódde, óde añárattú óde bisar duniyattú saá foribó. Duniyattún bisar saáiyorí añára Ruáingga repatriation goríbolla saáidde héçe, óde tuáñra héçe disturb kiyólla gorór? ARSA ye bóle disturb gorédde. E hotá iínottún, añára leader ókkolor e hotá iínottú buzí fari de, hétara nosaádde Ruáingga repatriation ók Bormár hókumotor átor mazé de hían tará nosaá. Tará saádde Arkanor mazé zennúa Mog bagi asé, ibá uggúa tarálla dhoóñr betuana hókumot. Ruáingga leader ókkole báfedde Arkanor Mog bagi híin tarálla uggúa dhoóñr betuana ola hókumot. Añára Ruáingga repatriation Mogor átor mazé goríbou, ítara éndilla báfa sinta gorédde. Hétalla tará añára Ruáinggare repatriation goríbar cómot mazé kiyólla hoóde ARSA ye Mog bagire marer. Ruáingga leader ókkole hoódde. Ó Ruáingga leader ókkol, zedún asó, 70 80 zon tuáñra leader asó de, tuáñra tuáñra age uggúa ó na. Aijjó de añára dekídde leader ókkolor de ettefak no óiyo. Kessú leader hoódde larái gorá foribó, ar kessú leader hoódde añára bisar di bisaror uore loiyóm, ar kessú leader ókkole hoódde ya, ar kessú leader héçe aiyá. Dhaktor Zubair wa, Dhaktor Zubair sábe ekkán bidiyó lamaiyé dekílam de. Dhaktor Zubair sábe hoiyé de hín hotár battara. Hín tarár laikká hotá noó. Óite fare onorá Dhaktor Zubair sábor hotá fúinno de óibo. Uggúa midiyaré intarviu dedde éçe hoódde, hóde añáráre yar age lóti héndilla ripaticón goré añáráre hók nodé, liza aái zaigiyói, mare dáigiyói, endilla mata ki hóde Bangladecór mazé hóde 18 kuthi manúic asé. Dhaktor Zubair sábe hoódde, Bangladecór mazé hóde 18 kuthi manúic asé de héçe 3 kuthi Ruáingga óibo. Hotágan bazi ól luwa zane. Ó bazi, ín ledar laikká hotá noó. Dhaktor Zubair sábor hotáganoré aññí ekkaná gorí tuáñráre fúnai ná bazi ól. 2 minit thánik hotá, onorá ekkaná fúni só. Bicí ocánti laiggé de tuáñttú fúni gorí. Bormaye te Ruáingga no loi zaibo, Bangali hín hén hoódde no loi zaibálla. Ruáingga to Bangali no, te Bangali kampán gorédde. Ar ekkán detar mazé, 10 zonor mazé tin zon gozaide manúic, tin zon tuaine bade manúic, sair zon cóntar manúic zaibálla óiye de. Ín kessú no. Ar ekkán Arkan cánti óile, Arkan yián de te game kélar de, kiyamot óile cánti no. Te añára hoto Ruáingga, te Bangladece asé de naki beci cúkuriya, kintu refuji zindigi hoóde yián, yíattún aró bura zindigi, ocá zindigi duniyar mazé ar nái. Aijja 9 bosór ói giyé añára Bormaye háli mari Bangladec durai diyé de, aijja uggúa manúic zai no fare. Añára aijja e zindigi tutular moittó ende ocánti zindigi, ín ocái zindigi, endilla zindigi kuñri foijjonto no goré, aijja añára insán to gora foredde. Añára yián goittó no sai. Añára ehón to ehón faille yián to azad ói mukti ói ar dece zaibálla ehón ó toiyar. Zar decót to zai no faredde, añáráre Bangali buli hoiyaré, te Bangladecót beizzoti gorí gorí roi diyan Allah. Zodi añára Rohingya hoó, ehón zai na. Ítara ze dóro na, 8 lak 24 házar moto talika diye. 9 bosóre matro 4 lak zasai gorí bóle 3 lak hote Bangladesh. Te yián prekkite añára ki? Te yián Bangladecóre tará beizzoti gorí rasta Bangla ana no gorédde. Añára Bangali, añára Bangali no. Yó te confirm óiye Bangali, confirm óiye de. Tattú Rohingya ekdom loi zaito mon nai de tolla, Bangladecóre tuli diye de. Bangladecór mazé 18 kuthi population asé, héçe 2 kuthi Rohingya. Kiyólla baró Bangladec sálai sálai Bangladec tuli diye Rohingya táki giyé. Ín ó héen gorédde íte mouka faiyé de. Tar international pressure Bangladecót diya foribo. Toi thík óibo de. Ar no fúinno. Aññí hotá yiánoré onoráre fúnai diya. Mani, Dhaktor Zubair sábe zennán hotá hoiyé, yián hondilla hoiyé de, ki tarif goijjé de náki bodnam goijjé de, náki añáre lafálla hoiyé de náki gunarilla hoiyé de, náki Bangladecór tarif goijjé de náki Bangladecór bodnam goijjé de. Ki buzí failla bazi ól Rohingya zati ókkol? Dhaktor Zubair sábe ARSPH híba añárar Muhibullah sábor organization. Ibár mazé ehón chairman Dhaktor Zubair sáb buli hoór. Eçé añár lidar ókkol beci sá, lidar ókkolor nam no dóri. Eçé kessú kessú lidar ókkolor nam dóra foré de añárattú. Itará lidaror nam zeno organization asé, ibá sóiyi accíl mogor tará borbad de féler. Yá Dhaktor Zubair sábe hoóte sádde, hóde Ruáingga, Bangladecór mazé pablik asé de hóde 18 kuthi, héçe 3 kuthi Ruáingga. Hotágan duniyai loiyé lone. Hoiyé de hotágan duniyair mazé honó hasot gólé de hotá né bazi ól. Ruáingga kulo hale óddo 3 kuthi nái. Endilla borbaitta hotá ken hoó bazi ól. Tuáñrar cuñçittú endilla borbaitta hotá ken niyele. Añára Ruáingga Bangladecór mazé kiyólla giyé de? Bangladecór nationality kiyólla óiye de? Yá tuáñra hotá hín hoói koum aró borbad de félar noó néki? Añára de bazi ól koumoré ki buzáitam? Añárar am pablikore añára ki buzáitam? Tuáñra hodún mazé mazé iín goró diya, iínolla buli koumolla ki faida ór náki gunári ór, iín to tuáñra báfi no faró. Tuáñra demak ola hoór noní, tuáñra lidar hoór noní, tuáñra activist gorór noní, lidari gorór noní. 3 kuthi Ruáingga Bangladecór mazé kiyólla nationality óiye de? Dái dái re tuáñra dói, tuáñra dói kiyá? Dóro sáñgol, tuáñra elómdar, tuáñra baádur, tuáñra barík héen hoór noní. Tuáñra dái ói kiyá? Dái ó de dái ó, yá sair fañs bar Bangladecór mazé refugee óiyo. Sair fañs bar refugee ói, héçe Bangladecór mazé yá tuáñra 3 kuthi asé kiyólla hoiyó de? Híin kiyólla hoódde? Koumoré ki buzáibolla saiyó de, duniyaré ki buzáibolla saiyó de, midiyar muúntu aiyóre. Bábi soó na, tuáñra honókka hotá hénde cuñçittú aiccé hoói félaiyi, hotá yíanor maáni ki tuáñra nozano. Úñciyar sáte hotá hoiyó. Toi yá kiyé hoódde hoóde añára Bangladecór mazé 3 kuthí así, yá Bangladecór sárhar goríbar talaiyí na. Ruáinga sárhar dóu giyé goi. E tuáñra gúc háiya, tuáñra gúc háiya lidar, añára nosiní néki? Tuáñraré hoódde eri Bormár dalal, Mogór dalal hoóde híin tuáñraré hoódde eri. Noóile tuáñraré ki bái, añáráttu Bangladecór mazé 3 kuthí, 18 kuthír mazé 3 kuthí Ruáinga híin kiyólla hoiyó de? Añára Ruáinga kulo hal ódde kuthí ódde nái, tuáñra 3 kuthí Bangladecór mazé kiyólla faiyó de? Elómdar kuala kuala eri, elómdar sistem loi tuáñra hotá nohoór. Gom nolagér, gom nolagér, tuáñrar hotáre gom nolagér. Úñciyar. Ar kiyé hoódde Bangladecór mazé 3 kuthí asé, ar kiyé hoódde añára Ruáingar repatriation goittó saádde, ede RSA hoódde Mogoré marer, nomare ki goríbo? Nomare ki goríbo? Tuáñra lidar goródde, ATBC goródde, thaikolat di diyóre, hórati passport loi loi, pelenor tiket loi loi duñródde. Tuáñrattú kettara lat diyéri? Añára Ruáingar hók nofailé, tuáñra hók nofailé, tuáñra ódde baár dece, baár dece duñriba, tuáñra settle ói giyé goi. Añára zeéne refugee life or mazé así, añáráttu ladde dec, añáráttu ladde azazi, tuáñrattú nolar. Tuáñra Arkanot zailé ze cántit, tuáñra héçe zeçé asó, héçe hé cántit. Hétolla tuáñra thárodde Mog bagir átor mazé Ruáingaré diyum, añára dahái daháire thiañ háiyum, tuáñra híin goródde añára óite nodiyum. Añára Ruáingar media ókkol, ehón social media mazé añára neeli de. Añára yó uggúa jihad gorí, añára yó uggúa lorai gorí saiyó. Tuáñra thárodde, tuáñra elómdar, tuáñra barik, tuáñra koumoré aziya 40 bosór foijjonto añdá banai raikké tuáñra lidar ókkolé. Aziya añára juan fuain uthí de tuáñra lorai goittó lage, lorai gorér, yá hoóde tará hórafi gorér, tarár zoriya añára Ruáingar repatriation gorí nofarir. Kiyá etákkal foijjonto ki goijjíla? Etákkal ki gorí nofaró? Tuáñra Ruáinga zatire azazir foóror mazé eto bosór, 40 bosór foijjonto ki lizai nofaró? Aijja kalla RSA marar moton RSA r zoriya repatriation gorí nofaror. Biyakkolla hotá nohoiyó. Koumottún, koume lode, koume biccác goré de, koumottú gom lage de héndilla hotá hoiyó na. Koume tuáñrare izzot goré de, somman goré de héndilla hotá hoiyó na. Añára dóilla gura maincóttu don, tuáñrare attack goríre añárattú juab diya forer. Kiyá? Tuáñrar fiyal hóraf óiye de. Tuáñrar fiyal hóraf óiye de, tuáñrar zuban thík gorí félo. Hétolla hoóidde, tuáñra lidar ókkol ziín part ókkol asó, 20-50 cót organization asé Ruáingattún. Tuáñra beggín milo age, beggún mili, e Jubair hoó, e mastor Moulovi Sódullah hoó, héndilla, e ki hoó, Rezabuddin hoó, Thungkin hoó, Nezoleng hoó, Cuemong hoó, zedún lidar asó tuáñra, beggín tuáñra milo age, tuáñra ek hotár uore aiyó. Tuáñra ek hotár uore ai, Mogoré repatriation goillé yó goró, Bormáre repatriation goillé yó goró, héndilla lorai gora foillé yó goró. Híinore sulukor hotá hoóde, sulukor no, faárottú solo hoóde uá, íinoré hoóde. Yá kiyé hoódde añára Ruáinga beggún Bangla ói zargói, 3 kuthí Bangla ói giyói. Ar kiyé hoódde RSA lorai gorédde repatriation gorí nofarir. Ar kiyé hoódde jihad foros óiye lorai gora foribó. Beggún toiyar ó. Har hotá fúnibo koume? Koume har hotá fúnibo? Tuáñra koum loi sóñr dáka lodde Ruáinga zati loi asu hasu nogoijjó. Lidar ókkolore ar de tuñí nohoódde, ó Ruáinga zati ókkol. Añára zenín pablik así, añára gorí zai ham. Bangladecór kemor mazé zedún añár Ruáinga zati asé, onorá fottí ekzonoré aziya aññí aros gorídde, fottí ekzon toiyar ó, añáráttu lorai gora foribó. Dekó to, Bangladecór zenín border side or mazé, héndilla Bangladecór pablik ókkol asé, tará hoór, añára gulir abas ólla gunzai nofarir, híin kiyór guli? Militarir guli no. Híin militari pelen loi maredde no, zenín añárar RSA r báiyain Ruáingar juan fuain ókkol Arkanor zobinor mazé Ruáingar hók ólla tíaiyé. Lorai lorai maredde Mogoré, lorai lorai. Ki hoódde ín ítara? Lidar ókkolor ki saáite aite? Duniyai bisar gorí dibo, bisar uzu saáite aite, ar bisar ham nodibo. Añárattú ar bisar nolar. Bisar kittore? Bisar ítara hoóñtte goríbo de? Bisare dec hoóñtte loi dibo de? 2 macor bútore ek hotá faiba ya. 2 macor bútore ICJ ttú hoiyé de, añára mane plane niyala diyum, eddúr. Bormar hókumote Ruáingaré jenosaid goijjé. Toi goijjé keéne de, duniyaiye hoói no mane ki añáráre jenosaid goijjé de, duniyai thíyaye hoói fare. Toi duniyai thíyaye hoói faille, asé ze de eén no hoó, Ruáingar hók loi diyum, Ruáingar dec Ruáingaré loi diyum, eén hoiyé no hoó, no hoó. Hétara oddúr babote jenosaid goijjé de eén elan goijjum, elan ya goijjá, Ruáinga házaro bar añáráre jenosaid goijjé de Ruáinga beggúne hoói fare, duniyai thíyaye hoói fare, duniyar mazé 196 dec asé de híine, fottí ekkán dece hoói fare de, Ruáingaré Bormar hókumote jenosaid goijjé de yían. Asé zettú hoó no foribó. Asé zer acé no gorír, Bormar acé no gorír, Bangladecór acé no gorír, duniyar acé no gorír, añára Ruáinga nizor hók lobolla nizor uore nize acá gorí. Ó Ruáinga zati ókkol, nizor uore nize biccác ano. Nize komzur no, nize baádur. Añára baádur, añáráre komzur banai rakíle añára seti uçí. Sáñddi añára ARSAr fúañti Bangladecór kemor mazé zedún Ruáinga asó, fottí ekzon toiyar ó, fottí ekzon toiyar ó. Lamo Arkanor mazé Mog bagir dádde dekó to. Giyói de haliyaiya, aziya e fuañtta ibár mazé 14 zon Bangladecór mazé fare ói no ni. Mog bagi fira bordac gorí no fare, dai, dai kúlla fadde, dai kúlla fadde. Toi e social mediar mazé hítara hoói de hén no hoibó hodún iya. Hítara Mog bagi moille honódin no hoó, añára Ruáinga ezzon moille óddan ere fuain beggún mori zargói hén hoói asé de, Mog bagi cót cót moille óddan tará social mediar mazé aiyóre añár fua uggúa mori giyói, utará beça mori giyói hín no hoó. Moille óddan no more hén hoó de, manúic norom ói zaibói de, manúic hímmot hárai félaibo de. Allah, Ruáinga zati ókkol, hímmot toiyar goró, hímmot toiyar goró. Acá gorír onoráre aziyar bidiyó beddúrot buzái faijjí. Aziyar bidiyó beddúrot fura dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor bidiyó biri hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.